Espiritu Ninuman Ingdapon Yeyang Payapawo Lalo nung lugod ma natiliyang ating ka babanong kengal toning bukas yung tao may ligtas pampunan yung kalang keng pa miti ko niyo sibol ning kabias na angga nating dalo salamat kabiyaku keng pangayatiyo Diyos at metulayang ngeniking pa ngayatiyo ninomang mebiyasa yung sablaya yam na yung sablaya pibatana uling wamiturwana na iniyang giyang tatangin subo oing sakit karing pisiko ketang Diyos yamanalik ketaning sarili na Biyernesan tungausan sablaya katidang tingke kayong mata nung mamatiyawan lang hati yung magpalaspas o'y maamusan king kurso ding sabla manalde nung babatiyo lang ke makalian anak bang ketang Ginoo ing makayabla siya ing taong lelang na nganing gagawa niyo pamagsakripisyo ketang pamagobra Diyos sila ring paintunanan antimo tingoras ning pangayat iuyo
at iyong gagawa, karetang utos na hiniyaking penanti. Aduan ko kaya kayo, happy ba tayo sa ingpa ngayatin? Kayo pa'y tulutan, hing mamirapal ko kanita hing oras ni tagibat megto nung kain tulutan iyo hariyan iyo ingat ko sa panamdaman hing palingat iyo nung maaliyan ngeni dimdam intiyan ko memusan king cruz kalbaryos at sadong isaluit ang cruz ide at baluyo kanita ingatan nung yanasad sa liyo eko yung pangako ekekeng banalo naloing kekong gawan ngening kena tiyo ko nung pa manatili nung may sadsad ko si diyan ang karinan karin sa muli ko bayo umagpirma banal ayarap iyo yosiyo ding puso yung Diyos magsakdal ko lumapit ta kayo malapitan ako, talakad ko ang sabla, manalangin ka. Damahan niyo yung kalang, abildog na ng Diyos, kaya kayo, king oras sa iti. Baniking kaya kong panuli, ikayatin kong pakinabang, at ding likwaliw, atin lang sa ganan. Oh, malama Diyos, laon mo ang anak mo, sibol ning kabiasnan, disan ko po. Salamat na uling lugod mo, iningat mo yung biyera o maestro, hinan mong sikanan, sakit ilisya mo, lawot mo yung pagsubok, yung biyera po. Tetang manamdaman, tagkil mong gamat mo, banong kumayap laya, suywan dakang, nga uding alang, eka paniyat pula, lalo miglaw tay ngatan bulo, biye mo'ing karagdagan, ligal iglisyalo, meko lang payapa, hinguli mo, ninomang sa huli, nung miras na yung aldo, kapayapan langan o maestro,
Kingpe nanti taiti anak maliadlo halasang mabigu o maestro ibiye being a blood hawat tanggapan lo bangkengal do bukas payapado iti uingawad ngeni tanggapan mo miras lang payapa kaya natilo watang sa kulilo ngatan mo ng anak mo yan sa impendasyon yung lukot mo ing kapayapan ating kordero ng Diyos tanggapan ni manungkulan at aliman matuwatanak kaya nakan deti lang suyo ko detang inyawad yung tinape eno ablasan na lakdan uling ititalaya ing ebanghelyo ekopin manatol ban eko miyatulan uling ing Diyos bukod mo ing manatol ing tao sukat manatol buring marapat king kepong sarili darabtan king kalupayong tao salamat miras na yung oras yanasa yung banal na bendisyon lalakwan ko karing balang metong at metong kayo kanita king kepong panuli king lagyo na ning pamingat gawan yu baning Diyos ingatan akongan muli kong kapayapan karing sarasarili yung dampa inguli na ning kayong pamaningat memilatan niya ay mamatulang Espiritu Santo. Lakwan ko yung sikanan panitiya gamit Diyos. Ako yung Dr. Rafael. Lakwan. Danakan. Sinlagya king paraganako. At detang minakit. Kuwatin ang tunggaman. Dahil matulid. Kinggino. Papuntayan. Kalam lo ampon kapayapan. Lugod at kabiasnan. Ilo ringadwang ko kaya kayo kaya po. Anak naningin mo. Ngayon yung turas yung santo kaya pangausan. Di kayong di sanda ko, tetanggin nung umamit ko. Kuling kada siya na hipi, sa iba, karimban mo, makayan kong itangaran, tikiting kasaralinan. Unang nagkilala ng pabungsong titik-likuran. Hindi kayong sarili sa siyatan, pabungsong likuran. Nung pinimba ng aman, sitang ginuking katasan, deti agagawa yulo, bubukod, ramdaman. Muling ka kong kaliguran, sitang Diyos, katasan. Walugod siya, kaya kayong nan, alaya pang pasubayan. Panyaing, kaya kong pangayat piyo, pasalamat ang balayan si kabiasnan si Bulongso keti wa ini pa na German yung balang kabiasnan katuruan iba't king katasan ilasana liguran dimitanam karing balang pakiramdam uling Diyos malugod Diyos binyaneng buktung naman na banting kalaganapan mayakit siyang kapayapan yung kanyang kaliguran hingga kayong pamayat asa sa isanang ganap imbalang katungkulan niyo yung krus sa kapusanan abungsong kakong liguran tingal doldo itibungo daralane yung melagan iti kakong kaliguran kitang kayang pamangargo ating mabayag dindam na ampon mayan o liguran
Nung itang ginubungso ko at pinangking puso yu, itang turipangin to ba manalig o bungso ko, damdaman niya itang kuros mayanyamong kusalan mo. Dapat ka akong kaluguran, itang tunay o bungso ko. Daramdaman ng kabayat namin ka, kaya lang kasaralinan. Dito ka akong kaluguran, huwag maniwala naman. Ela katapat, orong sulong iisip do, nung mulo, magkabibiyan. O ka na akong kaliguran, hindi kayong pangit. Malambat na obong suko, ing pangabangon nyo. Panagising, ing katuruan bating babo. Makanya lang mga tanam, ring puso, yun. O ka na akong kaliguran, ing taong medyasa naman. Tutupin mo kang pangabiyasa na mga liwa, inaske na itang karambangan, minuna na panggagawan, itika kong kaluguran, ikang kabiyasa na tiyo, mayakit, king kapapuna. Nanawari kaluguran, ikabiyas nan, atip po, di amano ng ginawa rin babye, okay kayo. Nanulawari bugsuko, amano na ng ginawa, biela ampor espiritu, pamamanin. Ito ay nagmakanyan, kaliguran, itang Diyos, kataasan. Kanyang tuksan de bungso kumagayon, inan, maratang sinabi kayo, nui kayong Diyos, deming batu, gawan ko lang tinate, siyaling oras, marsito. O ka na akong kaliguran, na nung sinabi no, mo bukod king tinate, ngayon, tao bungso ko, letang tinabe, bibandyan, ba't laking katasan, tinabe lang labadora, ilading umano na, ilading tunay pakabsi, kinbalang si kakataw. Makanaan bang kumabsi, o buto, alugan ko, nganitang ginuya kating pamangan ka ko, ilading paman ko, ding gawar at tuparan, ding upis no, ni pa ko. Kana akong kaluguran, hindi kayong pamamangan. Hindi kayong pamin ko kitang ginuking kakasan. Uli nga naman itang Diyos, nung kaluguran niyo paminpan nyo, inutos ko. Nung ikayo mamin ko, kaluguran niya inginu. O ka na akong kaluguran, ilahit, tiniting kabyas nga nung sana aking pangit, siyo'y busal. Kaya kayong puso at laman. Bano kanyan, kakinabang, karingaldo, yung daratang, hindi kayong pamilya, kaya beyo hanggang kawakasan. Yung sinuyo, ipagnano, yung orasan. Nagmagay Diyos po, bunsong kakong liguran. Yaku at yaku ya, yung tini po, bunso ko, saan ka ka, kaya pa niya.